سلام تخطاتلتنا الشانل كما كان يخون كما تخونوا السنة كتكونوا ناي وتر من يوتيو نايلو ما رستنا بزعبا كلتا قد ستارستات يكري أبو دما مجمريا بزعبا حد بتدقاقامي زقات ما بأفريكا عزيز حزن نافريكا دما ملالي تارقانا تغوين زولو علوا من قسينا هنري أبزوانزي أب نيجر تبهال ناي معرباويت معرب أفريكا هجر علوا من قسي تغيرو له مبراب أي جزي أب تاريخ نايزا هجر زي علوا መንግስቲ ዝካየድ ዘሎ ብሓፈሻ ኣብቲ ዞባቲ ዝግበር ተደጋጋሚ ዕልዋ መንግስቲ እውን ክንሪና ሃገራት ኣፍሪካ ምስ ራሽያ ዘለወን ዝምድና ንምሕያልን ቁጠባውን ካልእ መዳያዊ ሽርክትን ንምሕያል ኣብ ራሽያ ከይድናሉ ዘለዋ ልክዕ ኣብቲ ኣጋጣሚቲ ድማ ኣፍሪካ ብካልእ ዜና ኣብ ዜና መፅኣላ እሱ ድማ ኣብ ኒጀር ዝካየድ ዘሎ እንታይ መበገሲ እዩ እንታይ ካብ ምንታይ ዝምዕብል ዘሎ መን እዩ ዝድርኾ ዘሎ ናበይ ገፁ ክምዕብል ይኽእል ክንሪአና بتخال وجن دما روسيا بأفا كابز بلتون ناب تكبار استقية تتبلو زلا زمدنا مس أفريقيا تكبار أودي يكونن حد نغلطي وجن زي حبري تغنرينا لا يجبروا كسام مودا تتقطعتلو أقدر داس في التعمي كنرينا مجمريا انتهى يا قاتي مسك أب نيجر كنري زحزن كفاليو let's listen to this one جن كنا مهارو لنا so let's go. Now let's talk about what's going on in Niger. There seems to have been another coup in the country. For those of you who may not know, Niger is a landlocked nation in West Africa. It's home to more than 25 million people. And this is the fourth military coup it is facing since it gained independence from the French in the year 1960. The fourth one in about 6 decades. It's the same story playing out in West Africa. The region is notorious for both regular coups and extremist militant insurgencies. And the latest coup in Niger is likely to be more instability in the region. مجمريوم أيكونن أبناء سوس عمت تاريخهم ويكا yes خبابي سوسانجرنا عمتات ناتسونتهم كاب فرانس زرخو بهجراتيوم كفرانس ناتسونتهم زرخو بهجرات بتدقاقا ما بزي شانل كم زحبركم شماو ناتسنت عنبر تكبراو ناتسنت كم زي بلوم ستيل مقصلتانا يتمجزعت زبل وعون كم زلوم مس فرنسا مبرع بأي جزء دما الوا منجستي كادلو 15 مليون نبرت زلو هاجر أفدق بحر زي بلا لاند لوك زخونة هاجر قال كابتن زدخيا هاجراتنا أفريقيا ونيا سلزي اسكتي الوا منجستي اتمرحي ما استمرت أيو ديمقراطية منجستي اسكت نسمع أيو. This is the country of Niger, and that's where the capital, Niamey, is located. It's where a coup attempt is underway against President Mohamed Bazoum. Yesterday, he was detained by members of his presidential guard. The presidential palace was then sealed off. But as of this morning, Bazoum was still defiant. He tweeted this at about 10 a.m. He said, الوا أكايد زلو تجارد ناتو زنبرة وتهدروا حيليو زي صنيعي لنا كن رينا مجمريا ما يكونن أبكال جزيون أبت مجمريا سمرت علو جزيون فتنة تغيير يريو سلزي أزت بريزيدنت زنبرة كل تعامل رأي أبسط عنجيرو Niger's hard-won democratic gains will be safeguarded. The country's military, however, seems to have other ideas. Yesterday, after they detained the president, members of the military released this statement. This day, July 26, 2023, we, the Defense and Security Forces, meeting within the National Council for the Safeguard of the Homeland, CLSP, have decided to put an end to the regime you know. This follows the continuing deterioration of the security situation and poor economic and social governance. Notice that an armed forces member read out this statement while flanked by 9 troops. It looked like a show of force. At the time, it was uncertain how much of the military was involved. Today, the rest of the country's military leadership has backed the coup. So, بوتادراوي كفال نايت منجس جمرة الوايو خم نريو زلنا نت منجس دما كاب كرمون أي كم زيد اللي وزنبرو حما محضرة سلزنبرو دما علينا لنا يلوم نيروم قال كفال نايتي وتهدروا حيلي كم غير نيرو دحيرجن زعبي كفال وتهدروا حيل نايت هاجر نت الوا كم زدقفو قاليت له سلزي
نسمع يوم مدحريو أمنا أمريكان نايكالوت هجرات نقبر ملسون كنرينا بزق دايزي. The Army's Chief of Staff said the priority was to avoid destabilizing the country. Yes, the coup backers apparently don't want instability. The armed forces are also shutting down Niger's democracy. All political party activities are suspended until further notice. This could have been a response to what transpired yesterday. The president's supporters had taken to the streets. We are here to defend democracy, we are here to defend the republic, we are here to show our commitment to the rule of law and to say no to any attempt to seize power by force or أبز معقول عالم تسديدنا نزلنا أكد حبريتا خبكمية وصر حادي أوروبا يكون أمريكا كالوتون زي قلنا ناتهم ويكاورات ناتهم دوكمنت ناتهم هزيت دلاين زدم عسل زغونه نعون غنحز كل زك علينا نقبر لنا كل قوايد مالنا وصر خلته أبزن هجرات زياتن فلو يعدلنا انفستمنت ناي ستوك ماركت ناي كريبتو ناي كالي بحسر زبالة بقليل زبالة أبكال كل رهبة زين غنعدل لنا سلازي فليتنا تماهيرنا كنت كعمل لهم قايل لنا وتر سلسة دما زين هجرات أزدي بلوس ما يتمرت عدلات هاللوان ورقص سلسة لنا نتتمرت عدلات كنت كعمل فتن أنت زي اللي دما بعيني إنترنت ديرنا زي اللي لنا فلتت حزنا نمزعي دلوات كنكون لنا نزك حق الزخ البروغرامات لنا أعطيهم تتغملي بلكم. Thank you very much. Chief of Staff of the Armed Forces declared support for the coup leader. So comes رغمو نتي بريزنت زدقفو نتي تقامو نتي تغير زلو نتي بريزنت ملايت رايدي كوني كم زخونه بوليتيكاو بارتيتاتون نسرحهم نخقارصو زي زلو سلازي از ديمقراطيا وكايدا بافريكا بقليلو كصلو بقليلو بقال كفال كانقف زخيل مخانو بتدغاغامي اب تاريخنا افريكا نصنته خاب تركب بزحات هجرات استفلالي منجدي الوا منغس كايدلن صنيو زدما صنه لان كرينا عبز قرب عمتات تراي بفلاي كاب كوفيد كندي الوا منغسي تغيرون تفتينن كم زلو كرينا منال بات كابيز مص مخونات تنكون كبر حالنا يشعو اسكازيا ريبورت كاب الجزيره دمصت كان رايا saying he did not want to cause division. It was this announcement on Wednesday that ended Niger's first peaceful transition between civilian governments. We, the Security Defense Forces, gathered at the bad social and economic management. We reaffirm our support to all commitments undertaken by Niger. It also returned soldiers to the corridors of power, an emerging trend in West Africa with implications not only for the region but for the continent. So كم نريو زلنا از تتغاغام بحري نخالوت وتادراويان حيلتات ابستفلالي هجرات زلو بخماي كصلوم كم زغل كردانا كخلالو مخنياتو اصوار زحز وتادراو حيل زلوم سبات بقليلو نتسلطان نتبوليتيكاو سلطان محاز ابيدو مخانو حبريتا يزبوم زلو ابتا هجر زكاي زلو تريدي كونه بدرجه عالمن بدرجه هغور افريكان زغبر غبر ملس دما اگداسنت الله ابزي. Amid the uncertainty, a few hundred supporters of President Mohamed Bazoum marched towards the presidential palace in a show of defiance. Warning shots from troops loyal to the army sent them fleeing for safety. Bazoum earlier this morning. So, and the United States have all demanded Bazoum's reinstatement. I spoke with President Bazoum earlier this morning and made clear that the United States resolutely supports him as the democratically elected president of Niger. We call for his immediate release. We condemn any effort to seize power by force. Frustrations around unrest. أمريكا بمنجدي فورين سكرتير ناتا كم تزارب زلا سكرتير اوف ستيت بلينكن مالتيوم زخونه يكون تتغير زلو علوا كم زي تدقفون اتي تعالي زلو بريزيدنت دما بديمقراطيا منجد استبرز بريزيدنت سلو زخونه قبل زخونه نقدر نخيقاتم اتي ابتنبور كنتات نخملس دما ايا تتصوع زلا again public statement زبرون أمريكا نزمسل بالحري مقارجة أنتي كم زلوا بنالبات مسجزية كنسمعون كنريانينا. Uprisings in the Sahel have been a driving force behind coups in West African countries. Niger's neighbors Mali and Burkina Faso have seen 4 military takeovers since 2020. Western nations, particularly France and the United States, have since increasingly relied on Niger as a base of operations. So كم نريزل لنا أبتك بابي مالي وخن بوركينا فاسوون عجاناي مفنكرا منجستا قات موانيريو سلازي نخمزو ود خمزن نمكاديو ويس نزيتات نمقداديو أمريكا يخون كالوت معربين هجرات عبي وتهدرا مدبر اللون أم نيجر
So it's very very critical ኣብ ከም ኩነታት ብፍላይ ኣሜሪካ ዓብ ወተሃደራዊ ቤዝ እንድሕር ኣለዋ ኮይኑ ረብሓ ናይ ኣሜሪካ ዘይውሕዝ ድዩ ብናይ ኣሜሪካ መንገዲ ድዩ ኣይኮነን ምስ ግዜ ክፍለጥ ዝኽእል ግን ኣገይን ኣሜሪካ ኣብቲ ቦታቲ ኣብቲ ሃገር ኣብ ኒጀር ወተሃደራዊ ዓብ ቤዝ ኣለዋ ሶ ንሳደይቲ ደልዮ ከጋጥም ይኽእል ዳይክልን ስፔኩሌት ራይና ክንገብር ንኽእል ግን ምፍላጡ ኣገዳስነት ዘሎ ኮይኑ ይስምዓኒ against armed groups in the Sahel. They'll hope to see Niger remain a democracy, as will Mohamed Bazoum supporters who voted him into power just 2 years ago. Ahmed Idris, Al Jazeera. Well, Ahmed joins us now from Abuja in neighboring Nigeria. Ahmed, as you were just saying there in your report, plenty of uncertainty. This has been a very fluid situation for hours. Parts of the government at points denying a coup had even taking place, saying Bazoum is still president. What are you now hearing? Basically, things are really, really fluid. In the past few hours, there were demonstrations on the streets of the capital, Niamey, by pro-coup supporters, and that degenerated into some attacks and arson, as we are meant to understand. And the demonstrators, in fact, attacked the headquarters of the governing party, the PNDS Taraya, in the capital, Niamey, and So ከም ንሪኦ ዘለና ወይ ከም ንሰምዖ ዘለና እቲ ሙሉእ ብሙሉእ ቁፅፅር ዝገበረ ዕልዋ መንግስቲ ይኮነን ስለዚ እቲ መንግስቲ ኣብቲ ዘለዎ ኮይኑ ወይ እቲ ፕሬዚደንት ማለት እዩ ነቲ ዲሞክራሲያዊ መንገዲ ክንቅፅሉ ምዃና መንግስቲ ኣቦቱ ከም ዘለዎ ክሕብር ከሎ በቲ ድማ እቶም ነቲ ዕልዋ ዝገበሩ ወታደራዊን ሓይልታትን ንዖም ዝድግፉን ናብቲ ናይ መንግስቲ ቦታታት ብምኻድ ዕንወትን ክሳራን ከም ዝገብሩ ዘሎ ክንሪኦ ፀኒሕና እቲ ኩነታት ድማ ኣዝዩ ፍሉይድ ናብትን ዝለዋ ክለዋወጥ ዝኽእል ገና ርጉእ ኩነታት ከም ዘይበፅሖ ዘሎ እዚ ድማ ንዕንወት ናይ ትሕተ ቅርፂ ንስርቂ ንሕማቕ እቲ ዝበለፀ ኩነታት ምዃኑ ምክንያቱ ሕንፍሽፍሽ ክኣቱ ከሎ ንሕንፍሽፍሽ ዝጥቀሙ ኣካላት ኣብ ከምዚ ግዜ እቶም ቀንዲ ነቲ ሕንፍሽፍሽ ዘጋድዱ ካልኦት ኣካላት ኣለዉ ኣካል ናይቲ ለውጢ ዘይኮኑ ግን ነቲ ተኸፊቱ ዘሎ ሃጓፍ ንምምዝማዝ ኩሉ ዓይነት ስርቅን ወዲ ስርቅን ዘጋጥም ድማ ኣብ ከምዚ ኩነታት looted property from that building. It took the intervention of security forces to disperse the crowd. And that's what we fear. A lot of people fear Niger will turn into. Remember the governing party. ከም ንሪኦ ዘለና ገይን እቲ ኩነታት ኣዝዩ ሰንሲቲቭ እዩ ናብ ካልእ ገፁ ክምዕብል ይኽእል እዩ መጀመርዮም ኣይኮኑን ከም ዝበልና ዕልዋ መንግስቲ ስለዚ ብጣዕሚ ኣሰካፊ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ብኣፍሪካ እዚ ድማ ምስቲ ፅንሒልና ንሪኦ ኣርእስቲ ክንሪኦ ኢና ድሓን ንስማዕዮ ካልእ ቆሪፅዎ ኣሎ እዚ ካብተን ከባቢ ጎረባብቲ ሃገራት ዘለዋ ጋዜጠኛታት ናይ ኣልጀዚራ እዮም I'm sorry, we've just lost a following things also for us from Dakar in Senegal. Charles, you've been watching the regional reaction there, broadly condemnation. Yeah, widespread condemnation. I mean, the initial lines coming out from ECOWAS, that's the regional body that is supposed to look after security across the region. They strongly... ኣብዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና እትዮም ዳርጋ ናይ ኢንተርናሽናል ብርቱዕ ዝኾነ ኩነና ናይቲ መፈንቅላ መንግስቲ ተጋሂሩ ዘሎ ካብቲ ኢኮዋስ ዝበሃል ናይ ምዕራብ ኣፍሪካ ከምዚ ናይ ሚሊታሪ ግሩፕ ወይ ከዓ ኢኮኖሚካውን ወታደራውን ግሩፕ ንሱ ነቲ ዕልዋ መንግስቲ ብትሪ ከምዚ ዝኮነኖ ከምኡውን ሕብረት ኣፍሪካ ናይ ኣሜሪካ ሰሚዕና ነርና ስለዚ ብብዙሕ ወገናት ተኾኒኑ ኣሎ እንታይ ዓይነት ቅድሚ እዚ መጊጣሙ ኸ ዝኾነ ተሳትፎ ነይሩ ደስ ከንስማዕዮ strongly condemning what's happened in Niger, and they're saying that anybody found responsible for harming the president and his family, and indeed the people of Niger, will be called to account. It was a similar kind of line from the AU, the African Union as well, condemning this in the strongest possible terms. We do know that the president of Benin was sent to Niger yesterday in a bid to try and negotiate some way out of this crisis. Very little information coming out from there. Seemingly, those negotiations, though, failed. I think it's also important to recognise that certainly a lot of people in this region now are asking, how has this happened again? Let's not forget that this is just the latest in a series of coups that have fallen across West Africa in the last couple of years.
كم نريو زلنا again كلاتهم ولا بريزنت بنين متيونة تكونتات كشمجل قال معلب انت قبري له متيونة يرجن ولا حنت تشبط نجار سلزي اللي زت حبري تايلن تزحزن كفالو الزنا جرز مجمريا كم زي كون ويك حدش نجار حدش كست كم زي كون بتجرب بتهجرات بتتجاجامي عبز حلف فكرة عمد كرز أنه معبالة بمخانو أزيو زحزنيو مخنياتو نلوت إيل كادي تجبر ولاس كفال ناي بيزنس ويكا نرب حيل كاي تجبر مخنياتو أو شكل تعامل زخون يكون بلوتي كاميرا حمزي بزح لو تجبر كلني نتسلت أنا تبوتا نتكون تراي كفل زخل كل تعامل لوت يجبر كان يكا كتعلوم في التانجن بزخون يكون من قد قبل خونا كلني أزيد ما انتايو نتسلت أن بحيل خامد لاي لمدنا خوني متسالو كم زبلنا يفتقدون دقيمة إلى إنهم الزب هرزي أب أفريقيا نوح سرد زلويو وتدراوين حيل تدمع تدقاقامي زتقاملو استراتيجي كوينوس أني حلو نزي معلبي حبرة أفريقيا يكون كالي أكالاتنا أفريقيا معلبي خقبرو له زي مخالهم دما اتبحك إذا حزن كفالنا أفريقيا مغنياتو حدا مراحي نسلت أنو ونكو حزي كله تحرقينو بزعبا معبالن بزعبا إيكونومنا يتهاجرن نخسر رحول تسبب عدلي زلوه مغنيات زي دما يوتي ديمقراطي زبحال زلوي كازي مرحنا حزب زبحال زلو بتخكل نخسر انستتيوشن سيد ليك انت مالتي سو بريزيدنت انك غيرن كما تنسي حيالات اكلات كلو لهم بتحده سحوت بون خسر زقاطر بتخالي دما زخونه كم زعين تخيقاتم بتري كلاخلو زخلو انستتيوشنز كيف تركا ديمقراطي ناشمت راي كاونز ترجم يبلون بقليل وين الديكتاتورشيب خيدي ويدما نعم ميليتاري كوك خيد كم زخل نوح تاريخ ناي من قصة أفريقيا ألا نابكال كي كنا مالتي اسكي كلت نجارات كنرينا من بوتين مملاسنا ساتن دما إز نجار زكابي متسالو مجمريا أبكندي أقاتي من يرنسمع. On the last day of March, Niger's presidential guard unattempted. أب أسرع حدن ورح سلسة أبيلهم already فتننا علوا من قصي جيرونكم زنبرو كتفلت كنكلالنا سازي أزيس تفتينو زنبرة مخانو نسمع. 2 days before the swearing in of a new president, Mohamed Bazoum. Calm April and the continent was jolted further following the death of President Idris Deby of Chad in a battle with rebels. The government أبجاد لك قربيت نايزي هاجر دما تمساسالي علوا من قصي تغيرو مالتيو. The parliament were dissolved and his son, General Mohamed Idris Deby, was appointed as leader by the army. A month later, in May, Colonel Assimi Goïta, who had overthrown the government in Mali 9 months earlier, overthrew the interim government. Again, ريالنا عمال دما علوا من قصي تغيرو خمسنا بريت. In September, President Alpha Condé of Guinea was overthrown by his own presidential. تمساسالي أبجيني بريزيدنت دما أبوري عصرت هذا بيلون أبكتشن سرعة هذا مالتيو علوا من قصي رأي وكنا من تاي نبحكي يزحزنا أفريقيا أنا قرقن كم فلتوهن كل كالنا تنكالو تهجرات أفريقيا انتاي يقات مانالو نابي قصني خدالوا نرأيو. God led by Mamadi Doumbouya. One thing we've seen with the in this 2021, of course, is the negative. إذا نايجيني نريوت أنا هنا أبكال فيديو غير لكم نير إذا نايجيني غير زلو أمريكا زهبتهم سلط أنا يوم نيرهم زي سبازياتهم بوتهدرتنا أمريكا سلطانو كال فيديو غير نير خطريبات خليهم أمريكا زهبتهم سلط أنا أبتناتهم كونغرس تستيمونيال تغيرو زي تحطت وين نيرهم سلط أنا وسيدهم الوا منقسي أمريكا الوا منقسي تدقف دي أنا زبل عقد سنة بون أمال زي ترخبوا لوين نيرهم سلازي إذا نقرات زي تري لزمت سونا يكونن بخالوت هقرات أبجزي زي رجونت معربيان هجرات كساكن دي بقليلو منقص قيرة خمس خلاي زريكا انت زيد اللي هذا ما زين قرزين خقات بقليلو عقتو خمس خلا مهنيتو بفلا هنا فرنسا صرواز لون هجرات برتع زخونه وتهدروا بريزنس ويكا هلاوا بتنعتا سلازلون انصار ربحن سلط ان خد قبتون قليل يكونن سلازي انت زيد اليوم كا بقليلو نكاليوخا مفكره منقص قبرلكا ولا منغير وبتخكل كتفلطوا لهم زي تخل غيرو بنكو غبروهم زغلو قليلين عطاتهم زياده ما مسرو عليه اليوم مالت. Thing we've seen with the in this 2021, of course, is the negative consequences of the coronavirus, where already fragile, weak states has been increasingly challenged by
the negative consequences of economic decline, institutions that cannot deliver and support the health sectors, increased in unemployment, and that has challenged already the gains we've had. Those gains were seriously challenged in October when Sudan's military overthrew the transitional government, detaining Prime Minister Abdallah Hamdok and his cabinet. So أجزي كوفيد أتي الوا منقسي بزلا على نهاري زغطل نيرو مخنياتو عالم أبكال قدايا بيزي سلازلا حق مزوز اللوو الوا يقبر نيرو أنا السودان لما نتبي ديمقراطية ومن قدي تغيير زنبر حمدوك بهالمرحلات نوع اليوم ثم تهدروا سلطانات وتهدروا مع الفتح بهال التي عبد الفتاح زبهال البرهان كما راهي تحريد ماتي حميتي زبهال نيرو أمنقوم زكاة مدماء أمزح لفزرانيه سلازي الوا منقس أب أفريقيا بتدقاقامي كقبرز أنهن زلون كنتات كوين الله اسكي كالي سلامن تايز بالأرس هنري. And we are seeing the Sahel region as the epicenter. Countries like Mali have had coup d'etats recently, but also there was an attempted coup d'etat in Niger, and now we have a coup d'etat in Burkina Faso. So this is a very worrying concern, and it shows that democracy is becoming a second place. So the main reason is that democracy is failing the people, and the military is stepping in that gap, and this is what is happening across the Sahel, as we've recently seen in Burkina Faso. I think one of the reasons why the coup in Burkina Faso has happened is the Burkina Faso government has not had an effective strategy to deal with the jihadist situations. The regional coordination in managing the jihadist flow from Libya to Mali, from Mali to the borders with Burkina Faso and Niger has been very poor. And what we've seen... So كم ريزة لنا بفلاية الساحل ريجنز بهالنا أفريقيا الوا منقسي بتدقاقامي أشجروا زلو زوبا وين اللو مالتيو أفريقيا دما بديمقراسي نختم محاضر ستيل بقعتا أي رقاقات أتنا الله تديمقراسي زبهال هزبي زمرت منقسي ماتيو نتي أبتي وتهدروين سلطانات بهزبي يكونوا زمرت سلازي وتهدروا حيلو كل جابوت هالو حيلو دمالهم أجوار هالهم كونتات هالهم منقسي جن بهزب تمريتو جينا نتوت هدر أبتعتيوخ قبل سلازي كل حدا جزي أتوم تهدروين حيلتات بقعتا نتزاد الكفال أجوار قبل اليوم سلازلو نتسلطان كوكواز روي يخلو أتمنقسي دما صراحة نياناتهم كون دا مساعتهم كدنا مساعد نعاتهم نمحاس زليتهم كقبل لهم دايز غلبر نعاتهم نخوكواز روي بزرق زي تسقم كله خمس غل كن كلالنا زد ما ولا نبتنزلت أنا نبنت كم على أمريكا أمريكا بريزنت دونالد ترامب تذكروا تخينكم مستيم وتهدروا جنرالس ناتو كمون مس FBI كمون مس CIA ناتو كسا كنديش غير كم زنبرو زون تاريخ تمليسان ترينا بأمريكا ون جون اف كينيدي مس CIA ناتو مستم انتليجنس ناتو زنبرو ويكاسيليا ناتو زنبرو تسقم كقتال كم زقبرو سلز وتهدرين حيلتات أبتعتي منقستي تركلنيا زخونا سرار حنت زي غير كام لكورابشنن كم على أفريقيا دما أزيو حيال انستيتيوشنز وي كاتكالا وسرار حزي بلنت كالا كونه هاغرات كونه خلوا بقليلو زتقال اي كونه سو افريقيا كنتات قريفنا بزحات مرحت افريقيا اب سانت بيترسبرغ اب راشا تاكيبا مالو اب نشدش هاغرات بوتين اب مدرناتو هصوص رديتنا يخلق قبرلن مخانو ابزن 3 4 اوارق كون مخانو نغيرانينا بوتين جن نتزبلو زلو مبصعب كغبر عمل لودي قد حجي خنتاي تمباص نيرو اسكن رايو بزي حنتي كريتيكال زخونت ريبورت رخيبا نيرا. Offensive. Vladimir Putin is hosting the Russia-Africa Summit. The first edition was in the year 2019. It was held in Sochi. It is Russia's largest resort city. What's happening now is the second edition. The theme for this year is peace, security and development. And that's what's on the agenda. Growing cooperation, promises of deals, security guarantees, all with a sprinkle of geopolitics. The summit started with a bang. Putin's first promise was free grains to Africa. We will be ready in the next 3 to 4 months to provide for free to Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somalia, Central African Republic, Eritrea, with 25 to 50,000 tons of grain, and we will ensure free delivery of these products to consumers. Now some context here. Ukraine accounts for 9% of global wheat exports. This grain makes its way to markets through the Black So أبتز حلفت فيديو نحبيركم نيرد قديم أزجبركوا فيديو نسادما حدا كابتي نزي
ኮንፈረንስ ወይ ከነዚ ሰሜት ናይ ራሽያ ምስ አፍሪካ ዝነበሮ ናይ እኽሊ ኣገዳስነት ብጣዕሚ ነይሩ ምክንያቱ እቲ ዲል ኣብ መንጎ ዩክሬን ራሽያን ዝነበረ ከባቢ 30% እኽሊ ናይ አፍሪካ ቀረብ ናይ እኽሊ ናይ አፍሪካ ካብዚ ቦታ እዚ ዝመፅእ ካብ ራሽያን ዩክሬን ከባቢ ማለት እዩ ብላክሲ ገይሩ ዝመፅእ ስለዚ እቲ ዲል ዝነበረ ወይ ካት ስምምዕ ዝነበረ ኣብዚ ዓመት እዚ ስለዘብቅዕ ዝነበረ ብዙሓት ሃገራት ዓብ ብርቱዕ ዝኾነ ስክፍታ ነይሮን ኣብ ልዕሊ እቲ ዝቕባበ ናይ ቁጠባ ዘለዎን ናይ ነዳዲ ፀገማት ኣጋጢሙ ዘሎ ናይ ምግቢ ፀገማት ንብዙሓት ሃገራት ኣፍሪካ ብፍላይ ነቶም መራሕቲ ድማ ኣብ ሽግር ከውድቖም ከም ዝኽእል ፈሊጦም ናብዚ ወላ ኣንፃርቲ ዝነበረት ፃቦታት ንክሳተፉ ኸይዶም ኣለው ስለዚ ክንሰምዖ ኢና መን እዩ ነቲ ዲል ዝነበረ ከምዚ ይቅፅል ገይርዎ ፑቲን ከንታይ ተራ ነይርዎ እስከንስማዕ ኣብዚ In July 2022, Russia and Ukraine struck a deal. It was called the Black Sea Grain Deal. Ukrainian grain would reach the world and Russia would not attack the ships or stop them. That was the deal. But last week, Russia walked out of this deal. And since then, global food prices have been on the rise. Africa too was alarmed. The continent depends on much of this Ukrainian grain and rising food prices do not bode well for its leaders. They could face protests or worse. So Putin is now making up for that. He's promising to cover up for Ukrainian grain, and he's offering some of it for free. Складывается парадоксальная картина. So, ورح شوعات إسرائيل كالتاني تسمم عمق يوكرين راشيا أنت بتحب بلاكس جيرو بمراخب جيروتي قربنا بتزود لي بوتانك خيد أبزيا ورح شوعات دما راشيا وتسع كابتو عل يبلو له سلازي بوتين ابت حالته نحن يكوننا وتسينا يبل نيرو جن كم دري يزل نهجي راشيا كابت ديل وتيا يبلو له كابت ديل وتيا مالات جن نتي بيوكرين كما تزخل زنبر من البات استراتيجي ناي بوتين كون غليزي بزح مهرتنا يخلص له زلو من نتنا يوكرين عاطيو بعلو نتي كاب افريقيا كاب يوكرين كما تزخل زنبر نسو بعلو كوتو بخالي كوريدور جيرو ببرشان جلف جيرو كوتو وين مدب كم زلو ابت مدرناتو تسمعني يرنت نقدي يكون خال مالتي سلازي نتنك عند شجر زلون ويكا دخاتات هكرات زبلن إيرترا حويسكا زيمبابوي مالي بوركينا فاسو نيجر سنترال أفريقيا نزيعة بتروحوا أخلي كمدما نتي ناي ترانسبورتون بتروحوا شفينا كنبص حالنا نتوم كالوت جن بعضهم نخجزو كسالت مخانو حركاتي أكداسي وتسيت نايت كونفرنس ويكا تسميت تجيرو لزنبرنا تسميت يونيرو نزيع أدرس جيرو والو كالي جن انتاي نيرو نخلي لهم ترايقنا يكونوا نت كونفرنس جيرو نيرو. С одной стороны, our country can replace Ukrainian grain both commercially and as free aid to the poorest countries in Africa, especially as we are again expecting a record harvest this year. But grain wasn't the only thing on the mind of African leaders. The other issue bothering them is the Wagner Group. We've told you about the coup, how their leader challenged Vladimir Putin and got himself exiled. Now the fighters are all over the place, but in Africa, Wagner has a considerable presence. They're seen as an extension of Moscow's influence. Africa relies heavily on the Wagner Group. They provide security in exchange of gold. So this will be an urgent issue for African countries like the Sudan, Mali, Libya, and the Central African. So تخالي أقدس قداي حيال هجرات أفريقيا لما تا كنتات ناتني ويكا وتدراوت تا نايتن هجرات يزخا ات فاغنر جروب زبحال أبز حلفة كان فيديو جرت نير رايو فاغنر جروب مرحناتهم علوا من سيدي يكتب له ويس هذا أجرجر أبراشا فتح منيرو سلزي كم قبل رمضان دما ني بيلاروس تبال هجر كيدو نيرو أبتسلت عنو نقتل كم زي كل دما بوتين تحيرو أبز قبرو عبريتان نيرو جنستيل نتورا يكون أنت فاغنر جروب نبيك خيجت مرحناتهم هنياتو فاغنر جروب كم زو وتهدرات نيراشا يكونون حوسي وتهدر سيفيلاون وتهدراون تكالا بمنجس راشا ميت زكو أطر ده يكونسي دقف زلوجن حوسي كامبان عينتيو سلازي اتمرحناتو بزقبرا كايدا أبسلت عنك قتل دي كتلن نتورا يكونن اتفاغنر جروب كين أبسلت ناي السودان كمون أبناي مالي سنترال أفريقيا ليبيا كارو تاجرات تساتفو سلازلو إذن هجرات زيادة نابين خدا نزبل بوتين فاغنر جروب قتل مخالو نجيرو لوجن exactly بخمي من قدن من يخبروا أنت هيك خونجن نتورا حبريتا أيتو هبنا لوزي كالاي أقدر نزلو نتبيني رابطي سميت. African Republic. And what does Russia have to say? Well, the same old. Wagner's work in Africa will continue as usual. But Moscow doesn't say who will be responsible for their actions. I guess that's up to Africa to figure out. There were also some promises of financial cooperation. Listen to this.
Россия в лице официальных кругов. In order to further expand the entire range of trade and economic ties, it is important to move more energetically in financial settlements on trade transactions to national currencies, including the ruble. Потребностям всех наших государств. So grain, security and money. That's what the summit focused on. But was that the real aim of this extravaganza? You see, Putin is isolated. So ትቀንዲ ዝተዘርበሉ ዓውዲ እንድሕር ኮይኑ ናይ እኽሊ ጉዳይ ወይ ከዓ ሎጂስቲክስ ናይ እኽሊ ጉዳይ ካብ ራሻ ካልኣይ ድማ ሴኪሪቲ ውሕስነት ወታደራዊ ውሕስነት ፀጥታን ውሕስነትን ማለት እዩ እቲ ሳልሳይ ድማ ንግዲ እዚአን ሰለስተ ነጥብታት እየን እዚአን ጥራይ ድየን ግን ቀንዲ ነዚ ኩሉ ዓብይ ሰሚት ንክገብር ዝገበሮ እስከ ንስማዕ እዩ ሕጂ Isolated on the global stage. He waged a war last year, and since then, the West has shunned him. So he's looking for alternatives and pockets of support. He wants to exert his influence in Africa. And how will he do that? He cannot travel to Africa. There's an arrest warrant against him from the International Criminal Court. Flying down would be a risk. So Putin chose the second best alternative, which is inviting all of these leaders to Russia. In fact, it was a perfect opportunity for him to hold center stage before all these African leaders. But the guest list might be a dampener. Putin expected a full-packed auditorium. What he's got is a lot of empty seats. 49 African delegations were invited this year. Only 17 RSVP'd. It's a sharp fall from 2019 when 43 leaders visited Russia. And what So Putin ምስቲ ብምዕራባዊ ዓለም ዝግበረሉ ዘሎ ሕፅረታት ከምኡውን እቲ ናይ ICC ኣብ ልዕሊኡ ታውጁ ዘሎ ናይ ገበን ምሕታትን ምእሳርን ንኻል ሃገራት ከይዱ ዲፕሎማስያዊ ስርሑ ከሳልጥ ኣይክልኒ ኣብ ክንዱ ሕጂ ካልኣይ ግዜ ኣብዛ 2023 ኣብ ሶቺ ዝበሃል ኮንፈረንስ ገይሩ ነይሩ ሳሚት ገይሩ ነይሩ ካልኣይ ክፋሉ ሕጂ ፀዊዑ ኣሎ እቲ ተሳትፎ ግን ከምቲ ንሱ ዝደለየ ይኮነ ነይሩ 17 መራሕቲ ሃገራት ወይ ከዓ ፕሬዚደንታት ጥራዮም ተሳቲፎም ነይሮም ካብቶም 49 ክሳተፉ ተሓሲቡ ዝነበረ ስለዚ ዓብይ ሕፅረታት ኣጋጢሞኒ ወይ ከዓ ከምቲ ዘድሊ ዓወት ኣይገበረን ክንብል ንኽእል ካልእ ድማ ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ምዕራባዊ ዓለም ክሳብ ክንደይ ሓይሊ ከም ዘለዎ ነቲ ንሱ ዝሓስቦ ዘሎ ንሳቶም እውን በንፃሩ ካውንተር ናቱ ክገብሩ ከሎ ክንምንታይ ሓይሊ ክህልዎም ከም ዝኽእልን ነቲ ኩነታት ድማ ኣገይ ፑቲን ኣብ ኮርነር ክኸውን ከም ዝኽእል ወይ ከዓ ከምቲ ዝደልዮ ዕብለላ ንክገብር ከም ዘይፍቅዱሉን ናቶም ፅልዋ እውን ተራ ከም ዘለዎ እያ ትሕብር ዘላ explains this dwindling guest list. Moscow blames the West for it. It says Western nations tried to sabotage the event. I have the statement from the Kremlin spokesperson. And this is what he said. Virtually all African states have been subjected to unprecedented pressure from the US, and French embassies on the ground have not been sleeping either, along with their Western missions, who are also trying to do their bit to prevent this summit from taking place. So Moscow says African countries were subjected to unprecedented pressure. But is that really what's happening? So Putin ወይ ከዓ ክሬምሊን እቲ ናይ ራሽያ ሓበሬታ እንታይ ይብላ ኣሎ ሃገራት ኣፍሪቃ ንኸይሳተፋ በኣሜሪካን ብኤውሮጳን ብፈረንሳን እየን ማዕገቱት ኣጋጢምዎን ዘሎ እምበር እንተሳተፋ ይብላ ኣሎ ግን ብትክክል ንሱ ትፀገም ሕጂ ስምዖ እዚኣታ ሞር ኢምፖርታንት The war has divided the world. Countries were quick to choose sides. Africa did not. It has been mostly neutral. African countries did not want to get drawn into a Cold War-like situation. They wanted to avoid camp politics. Also look at Russia's footprint in the continent. It has a high profile, yes, but not enough investment to show for it. In 2019, Putin vowed to double bilateral trade within 5 So ድሕሪቲ ኩናት ናይ ራሽያ ምስ ዩክሬን ወይ ከዓ ምስ ምዕራብ ምኽፋቱ መብዛሕትአን ሃገራት ፀቅናይ መን ምዃንን ክመርፃ ኺለን ሃገራት ናይ ኣፍሪካ ግን ፀቅቅ ሕዛ ይደልያን ሓቀን ድማ እቲ ፀገም ግን ፑቲን ናብኡ ክፅጋዓ ብዙሕ ፀቕጢ ገብረለና ኣሎ ስለዚ እተን ዝበለፀ ሃገራት ኣፍሪካ ናብቲ ከይተፀጋዓ መንጎ ኮይነን ስራሕን ከሳልጣ እሱ ድማ ፅቡቅ ስትራቴጂ እዩ ምክንያቱ ናይ ሓደ ፀቅሚ ምዃንካ ከምቲ ናይ ኮልድ ወር ወይ ከዓ ናይ ቀደም ዝሑል ኩናት ዝነበረ ናይ ሓደ ፀቅሚ ድሕሪ ኮይንካ ምስቲ ሓደ ፀላኢ ኢኻ ክትከውን ዘለካ ስለዚ ብዝተኻለ መጠን ንክልቲኦም ኣብ ናይ ክልቲኦም ካምፕ ከይኮነ ናትካ ካምፕ ክትፈጥር ክትክእል ኣለካ ወይ ከዓ ናይ ራሽያ ወይ ናይ ኤውሮጳ ከይኮንካ ኣብ መንጎ ንምዃን ብዙሓት ሃገራት ኣፍሪካ ከምኡ ይምርጫ ነይሩ ስለዚ እቲ ናይ ፑቲን ምዕዳሙ ተደጋጋሚ ንገሊአን ሃገራት ነቲ ምስ ምዕራባዊ ሃገር ዘለዎን ኢኮኖሚካውን ፖለቲካውን ዝምድና ኣብ ገለገለ ድማ ዓብዪ ኢንቨስትመንት ናይ ካልኦት ሃገራት እውን ዘለወን ፑቲን ንዑ ዝትክእ ኢንቨስትመንት ወይ ከዓ ትሬድ ወይ ከዓ ንግዲ ምስኣተን ክገብር ኣይክእልኒ ንስማዕ ሕጂ 5 years, but that's not happening. Trade is stalled at $18 billion per year.
Foreign direct investment is abysmally low, and Russia doesn't offer much aid either. So نقدنا أفريقيا مس روسيا أزيد حوتيو 18 بليون ناي ملو كونتيننتنا نجرب جلنا لذي ولا دبل نكون تقنت بلانون أفريقيا نت مسكالوت هجرة زلون مس تشاينا مسكالوت هجرة زلون جديفن مس تشاينا تراك تسقع مس روسيا تراك تسقع مس بوتين تراك تسقع زوات أن أيقونن لذي زبسها هجرة أفريقيا دحين زغوني يكونوا مزلون أبي زبل هجرات ناي روسيا تراين خمرتا أزيو كبيريو ስለዚህ እዚ ድማ ነቲ ጂኦፖለቲክስ ናይተን ወይ ከነተን ሃገራት መንቀራቅሮ ኮይንወን ብዙሓት ክሳተፋ ይከኣላ ምናልባት ወላ ዝደልያ ነይረን ኮይነን ክሳተፋ ይከኣላን ምክንያቱ ምስተን ካልኦት ዘለዎን ዝምድናውን ኣብ ኣሉታ ምዕፃው ክጠቕመን ስለዘይክእል ዳሕኩም ድማ ራሽያ ብዙሕ ሓገዝ ክትህብ ትኽእል ሃገር ኣይኮነትን ትህብ ዝነበረት እውን ኣይኮነትን ኣብ ኩናት ዘላ ሃገር እያ ብብዙሕ ሕጋታት እውን ተዓጊታ ዘላ ስለዚ የስ ምስ ራሽያ ብዙሕ ረብሓታት ክግበር ይኽእል ይኸውን ግን ብዋጋ ምስ ካልኦት ምስ ራሽያ ትገብሩ ትኮይንኩም ምሳና ክትገብሩ ትኽእሉን ኢኹም ዝብላ እንተኮይነን ተካላት ሃገራት ንካልኦት ሃገራት ኣፍሪካ ከርብሓን ስለዘይክእል ረብሓን ክሕልዋኻ ስለዘለዎን ብርግፅ ከምቲ ዝደለዮ ክሳተፉ ኣይከኣሉን እዩ ዘሎ ሓበሬታ ስለዚ ምስቲ ኩነታት ምስቲ ምዕባለ እንታይ ተገይሩ ዓበይቲ ውሳኔታት ካብኡ ተመፅኦም እውን ሒዘልኩም ክመፅእ ንናይ ሎሚ ግን እዚያ ክታኽለና ትኽእል እያ እናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክወድየ ናትኩም ሪቶ ናትኩም ሓሳባት ተሎ ድማ ኣብ ኮሜንት ሰክሽን ባህናጽ መንገድ ግረፍሉ ይናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክወድየ ደሓን ኩኑ ፅቡቕና ተመንሆ ክሰናበተክሜ ቻው ናይ ኣፍሪካ ቁጠባዊ ዕቤት ዘገድሰካ እንተኮይኑ እዚ መልእኽቲ ዝስምዓዮ መጀመርያ ገንዘብካ ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ግበሮ ንክዓቢ ምክንያቱ ኣብ ባንኪ ኮፍ ኢሉ ዘሎ ገንዘብካ ባንኪ ዝጥቀመሉ ዘሎ ንኤውሮጳ ንኣሜሪካን ድማ የማዕብለሉ ኣሎ ቁፅሪ 2 ንኣፍሪካ ክጠቅም ዝኽእል ክእለትን ፍልጠትን ንኽንሕዝ ክንብገስ ኣለና ቢዝነስ ክንመሃር ክንክእል ኣለና ሎሚ ተተማሂርና ኣብዚ ምዕቡል ዓለም ኢና ድማ ንኣፍሪካ ክንጠቕማ ንኽእል ቁፅሪ 3 ኣብ ኣፍሪካ ንሃንፆ ቢዝነስ ወይ ይኹን ካልእ ትካል መደብ ክህልወና ክኽእል ኣለዎ ነዚ ንክንገብር እቲ ኣብ ስቶክ ማርኬት ከምኡውን ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ንገብሮ ዘለና ፅባሕ ንግሆ ሒዝና ከይድና ኣብ ኣፍሪካ ኢንቨስት ምግባር ህይወት ናይ ኣፍሪካ ክንቅይር ንኽእል ኢና ነዚ ንምግባር ግን ሎሚ ስጉምቲ ወሲድና ክንመሃርን ስጉምቲ ክንወስድን ክንክእል ኣለና ነዚ ዝሕግዝ ኮርሳት ድማ ኣለና ተጠቐሙሉ ይብለኩም Thank you very much.